engiyiqondayo uba mna iyandiphakamela kakhulu kukuhlonipha indawo ya ndiwathandile amazwi kabawo ngoba ngababa singxame kangakanani ixesha kubingele lethu asikwazi ukulilawula sithi hayi makwenzeke lento ngoku ya intlonipho nje ukuthi loo nto inkokheli xa sithi inkokheli ke ngoba umuntu ozawukwazi uthetha athethela abanye abantu abakwazi uthetha ngexesha elinye ya loo nto yabiwayo ya ngoba ngelungiselelo ingathi isaqala ndiyacinga uba isazabashushu ya ngoku sasikhe sazoqoba kwentala ndiyakhumbula namazwi kababa wayesithi funeka afane nenkosi yakhe ya ndandilapha ya ndenza noba kungengenzeki into namhlanje kuthiwa hayi ngomso hayi ngomsomnye ndandizile kuqala ndizile namhlanje nangomso ndizaphinda ndize ya sentsho ukuthi mna ndiphosa apha kumzilo sifikele kuyo ya nobawo uthi anganyamalala ngenxa yempangelo ndiyaqomba ingathi ufunde intliziyo yam nami ingenzeka loo nto ya ingenzeka loo nto ngoba impangelo ngamaxesha azinawuthela ya ndizama ukuthi yeyona nto ndizama ukuyithetha xa ndihlala phantsi ukuthi kusemvuselelweni kwaye sisakheka ngosethethile ya mhlawumbi emveni kwakhe kuzawuphinda kuthethwe omnye ya uthi ke ubawo kuzawuba nzima into yoba usethe isikini ya uthi kuzawuba nzima nangeqoba inganzima so xa ndihlala phantsi mna lithi lam ndivula ubawo ndiyamvubawo loo nto umzi esifikele kuwo uyithethayo wona thina sahamba naloo nto lona ixesha asinawungxamela ixesha ngoba ayiloleli ya singenakulinda kakhulu ngoba ayiloleli ya loo nto umzi esifikele kuwo uthi hayi masihambe lapha bazalwane ya seyosiwe masibe sisika lo mlengo ya eyophulwayo yakophulwa ngomso nalapho kwamkelekile ngoku loo nto bazalwane lithethayo ya loo nto lithethayo ya loo nto lithethayo sikuyo ya loo nto lithethayo sikuyo ngoba ilizwi likaThixo lifundisa intlonipho ya ungafiki uthi hayi mawuthi ya ngoba loo nto uzayenza phaa kwakho ya nditshilo ukuthi obawo ndivula loo nto yabiwayo ya loo nto yabiwayo enkosi ezo uxolo mntakwethu